RTÉ recordja. Is misje Oli Phil. Tom an seo initiatív cúpla focal óliachta as Gaeilge le úsáid nuair atá sibh ag tríal tuairg námh. Cearcalór, tus nóid muid. Scríomh mé iad popéir. Okay, well, óliacht, science. Oli Phil, óliacht, science. Technoliacht, technology, technoliacht. Innealtóireacht, engineering, Innealtóireacht. Ríomhaire, computer, Ríomhaire. Agus Ceist. Question, Ceist. Mar tasníon gach rud le Ceist. Sin é. Bí cinnte na foclaí seo úsáidí rit seach na Gaeilge agus níos déanaí sa bliain. Slán!